bore da a blwyddyn newydd dda. Mae gen i llythyr oddi wrth Hywel, Catrin a Lawri. Annwyl gyfeillion, carem ddiolch fel teulu am eich cefnogaeth a'ch caredigrwydd yn ystod salwch dilys, ac am eich cydymdeimlad a'ch cymorth yn dilyn ei cholli. Rydym am ddiolch yn arbennig i aelodau y grŵp Pwyth a Phaned, lle cafodd dilys gymaint o bleser a mwynhad yn y gwmnïaeth a'r gymdeithas o wythnos i wythnos, am y rhodd hael o 500 pint cof amdani. O ganlyniad mae cyfanswm yr arian sydd i'w rhannu rhwng cymorth Cristnogol a chymdeithas Alzheimer's yn 2,160 o bunnoedd. Hefyd, gwybodaeth, mae gwerthiant y calendar o waith dilys ynghyd â roddion a chyfraniad gan gyfundeb Dwyrain Morgannwg wedi sicrhau 6,600 o bunnoedd i gymdeithas Alzheimer's. Unwaith eto, diolch am eich gofal a'ch graslonrwydd tuag atom ni i gyd fel teulu. Hywel, Catrin a Lawri. Ac i'r cyhoeddiadau. Mae llawer o bethau yn koinonia, ond mae'n bwysig i ddweud rhywbeth am sesiynau hyfforddi undeb yr annibynwyr. Ar ôl i fi cyrraedd yma, bu farw Euros Jones, a roedd o'n arwain coleg yr annibynwyr. Ac ers hynny, maen nhw wedi bod yn datblygu pethau gwahanol. A dyma'r un o'r pethau gwahanol sydd wedi cyrraedd. Ac bydd na 40 o hwbiau trwy Cymru i gyd yn gwneud yr un cwrs. Sy'n dechrau yfory, ond pob bythefnos 6 o weithiau. Felly am y 12 o wythnosau sy'n dod. Ac os ydych chi ddim yn medru dod yfory mewn bythefnos, oherwydd mae un hwb sydd yma yn y Tabernacl Pen-y-bont. A'r syniad yw i ddilyn y cwrs gan ddechrau efo gweddio, arwain addoliad, pregethu beth yw eglwys ac ymlaen pob tro a mynd trwy'r cwrs fel na. A bydd y cwrs yn diddorol iawn. 7 o'r gloch tan 9 o'r gloch gan ddefnyddio Zoom a hefyd cael sgwrs efo un person yn siarad dros 40 A felly rhywbeth gwahanol a rhywbeth dros Cymru gan ddechrau yfory. Hefyd, mae yna cyfarfod efo cyfundeb Dwyrain Morgannwg ar unfed a 31 Ionawr efo parchedig Jeff Williams. Ac mae'n bwysig i sylweddoli hynny oherwydd cyfle i wrando arno fo yn waelod y garth, ond gwahanol i wythnos diwetha, felly bydd noson gyrru ar y 7fed Chwefror. A dyma'r dyddiad cywir ar gyfer noson gyrru y 7fed Chwefror. Mae yna podlediadau ar gael hefyd, neges blwyddyn newydd gan Dylan, Ionawr trydydd, a bydd yna podlediad wedyn nesaf ar y 10fed Ionawr hefyd. Mae astudiaeth Beiblaidd yn dechrau
dydd Mawrth, heno mawl yn Tabernacl Porthcawl am 6 o'r gloch, a just rhyw fath o oedfa anffurfiol sy'n hyfryd yn Porthcawl. Ac mae gan Alun hosbis hefyd. Fe fydd cyfarfodydd y Gymdeithas Cymraeg Porthcawl yn ail ddechrau gyda cyfarfod am 7 nos Wener nesaf y 12 o Ionawr. Mae newid wedi bod am fanylion y gŵr gwadd. Nos Wener fe fydd y Parch Richard Cleves, dwi ddim yn siŵr am hynny, yn anerch y Gymdeithas. Diolch I Tom Price Porthcawl am y manylion. A hefyd, heddiw, mae Cristion ar gael tu allan, ac mae gan dyfrig hefyd, os da chi eisiau siwr o fod, llyfrau Sundays with EQM, llyfrau gwych, llawlyfr gweddi, a maen nhw'n hyfryd hefyd. Gobeithio bydd dyfrig yn medru cael mwy, os posib. Gwych. A felly mae gennym ni y casgliad rwan. Bore da. Yn gael ddymuno blwyddyn newydd bendithiol I bob un ohonoch chi. Wel, os ydych chi wedi gwrando ar y podcast, a diolch I Richard am roi hysbys i'r podcast, mi fyddech chi'n gwybod beth I thema yn mis ni. Ac jyst fi gael roi hysbys i'r podcast, fydd yna podcast eto am ddangos dydd Mercher. Amser panad fydd hwnna, felly gewch chi berwi'r teciau yn barod a gwneud panad I chi yn I wrando ar sgwrs. Ond pob blwyddyn ac pob mis am y flwyddyn felly, mi fydden ni fel gofalaeth yn dilyn thema y mis, lle bydden ni yn myfyrio, yn holi ac yn gweithredu gyda yn gilydd. Ac thema mis Ionawr yw cymod. Ac hynny am sawl rheswm mewn gwirionadd, oherwydd yn ystod y mis yma, mae hi yn ddiwrnod Martin Luther King Jr. Yn ogystal, mae hi'n ddiwrnod cofhau yr Holocaust. Ac ar ben hynny hefyd, mi rydyn ni hefyd yn ymwybodol bod hi'n wythnos weddi am Undeb Cristnogol. Ac felly, dwi'n credu fod y thema o gymod yn ffitio, wrth gwrs, y cyfnod yma'r mis yma. Ond be ydych chi'n meddwl amdano fo wrth feddwl am gymod ynde? Falle mae Gweinidogaeth y cymod, neu Iesu'r cymod, neu Gymdeithas y cymod efallai, neu falle bod yna rhyw bwt o emyn neu adnod yn dod i'ch meddwl chi. O hwn gan Tiwdor Davies, cyflawnder, pob cyflawnder yw dy gariad hael sy'n ystyr byw, mae grym dy groes ath aberth drud yn obaith cymod i'r holl fyd. Ia, cymod neu reconciliation yn Saesneg, wrth gwrs. Neu be mae Beibl.net yn ei ddeud, yn hytrach na defnyddio'r gair cymod, yn dweud I wneud pethau yn iawn. Ond mi fyddan ni'n ystod y mis beth bynnag felly yn edrych ar gymod yn y Beibl a bod Duw wedi dod I gymod gyda ni trwy Iesu Grist, ond hefyd cymod a'n gilydd yn y byd, yn ein cymdeithas, am gymod i'w roi ar waith, am weithredu dros gariad. Ac wrth gwrs wrth edrych ar ein byd ni heddiw, mae'n angan ddirfawr yn does am gymod. Nwedig yn y dwyrain canol a'r Wcrain. Wel, gadwch I ni droi at yn hemyn rhif 91
Gwawriodd blwyddyn newydd eto, oedd drigaredd arglwydd cu. Llaw dy gariad heb ddiffygio, hyd yn hyn andygodd ni. Cawsom gerdded yn ddiogel drwy berglon blwyddyn faith. Gwneithos di bob storm yn dawel oedd yn bygwth ar y daith. Emyr Rhif 91. Mae'r darlleniad yn dod y bore yma o ail lyfr Paul at y Corinthiad, pennod 5, adnodau 16 i 21. Gweinidogaeth y cymod. O hyn allan, felly, nid ydym yn ystyried neb mewn ffordd ddynol. Hyd yn oed os buom yn ystyried Crist mewn ffordd ddynol, nid ydym yn ei ystyried felly mwyach. Felly, os yw dyn yng Nghrist, y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio, y mae'r newydd yma. Ond gwaith Duw yw'r cyfan. Duw, yr hwn sydd wedi ein cymodi ni ag ef ei hun trwy Grist, a'r rhoi ni weinidogaeth y cymod. Hynny yw, yr oedd Duw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun, heb gyfrif troseddau dynion yn ei herbyn, ac y mae wedi ymddiried i ni neges y cymod. Felly cenhadon yn cynrychioli Crist ydym ni, fel pe bai Duw yn apelio atoch trwom ni. Yr ydym yn deisif arnoch, mwyn Crist, cymoder chwi a Duw. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni fod ynddo ef yn un a chyfiawnder Duw.
Diolch o galon am y darlleniad yna. Mi fydda i yn ystod flwyddyn ac yn benodol yn fwy yn ystod cyfnod y flwyddyn newydd felly yn ysgrifennu pwyntiau gweddi angen i fi ffocysu arnyn nhw ar post-its fach ac mi fydda i'n rhoi nhw i fyny mewn gwahanol fanna o'r tŷ dibynnu lle dwi'n mynd iddo fo fwyaf o flaen y ffridge oedd o dydy o ddim bellach ond maen nhw yn bethau ydw i'n ei ddefnyddio'n aml mwyn atgoffa fi'n hun o bethau ynde. Dyna pam wrth gwrs fe grewyd y post-it notes yn y lle cyntaf. Ond be di'r pethau hynny mae angen i ni ganolbwyntio arnyn nhw mewn gweddi heddiw. Mi gewch chi gyfla rwan os da chi isio yn ystod y weddi, yn ystod y gwasanaeth neu ar ôl mynd adra. Dwi wedi rhoi post-it notes bach i chi ar eich cwynoniaeth i chi ddod i fewn. A mi gewch chi sgwennu rhyw bwynt gweddi da chi isio canolbwyntio arno fo. Unai am y mis, am y flwyddyn, am yr wythnos. Ond efallai heddiw yn harweiniad ni ar ôl darllen y gair bore yma. Bod ni wedi cael yn ymddiried i ni neges y cymod ynddo. Mae'n arweiniad, wrth gwrs, i ni fod yn genhadwyr cymod yn ein byd ni, i fod yn dangnefeddwyr yn ogystal. Efallai chi feddwl am y llefydd hynny sydd angen gweddi, sydd angen heddwch, sydd angen cymod arnyn nhw heddiw. Felly am ychydig eiliadau, mi wnawn ni aros yn y tawelwch i offrymu'n gweddiau personol neu i sgrifennu ar eich post-it os da chi'n dymuno. Ac yna mi wna i barhau gyda'r weddi. Roedd Duw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun. Heb ddal neb yn gyfrifol am ei droseddau, ac y mae wedi ymddiried i ni neges y cymod. Arglwydd ar gychwyn blwyddyn newydd, rydyn ni'n troi atat ti mewn gweddi. Ac yn diolch i ti am waith Crist tywysog tangnefedd i gymodi'r byd. Am ei atgyfodiad fuddugoliaethus. Fe gymrodd ymaith y condemniad i gyd mwyn i ni fod yn bobl y cymod yn dy wasanaeth di.
ar gychwyn blwyddyn newydd fel hyn, wrth reswm, rydym yn edrych yn ôl ar y flwyddyn a fi, gan edrych yn y presennol yr ydyn ni ynddo yn awr, gan edrych i'r dyfodol. Wrth edrych ar y flwyddyn a fi, i'r rhai mae wedi bod yn flwyddyn llawn bendithion, ond i nifer helaeth yn ein byd ni. Mae wedi bod yn llawn o drais a chasineb, rhyfela ac anghysgord. Ac mae angen mawr arglwydd am gymod yn ein byd ni heddiw rhwng pobl, rhwng teuluoedd, ymysg crefydda'r byd, rhwng eglwysi a Christnogion yn ogystal. Triga ha wrthyn ni a clywyn gweddi ni, wrthyn ni erfyn am y tu weithredu yn erth y sefyllfaoedd lle mae hanes, rhagfarn a gwahaniaethau ar sail hil yn anesmwytho bywyd yng ngymdeithas. Lle mae ofn, sarhad, tlodi, trais a'r hyfal yn ffynnu. Ac felly edrych yn dyner ar dy fyd, a gweithredu trwy ysbryd yng nghalonna arweinwyr y gwledydd, i fyny heddwch a chymod heddiw. Da ni'n cyflwyno i ti, wledydd, yn arbennig heddiw arglwydd y Dwyrain Canol a'r Wcrain, am wledydd yn yr Affrica ag Asia, a phob gwlad arglwydd sydd yn ngweld anghysgord a diffyg heddwch. Fel y dywedodd San Francis o Assisi, o'r gwna fi'n offeryn dy hedd, lle bo casineb dof a thgariad di, a lle bod agra gad i'm ddod â gwen cyfannu'r holl raniadau bwyd i mi. O arglwydd yw, na dim geisio dim gan eraill, eithyr hoddi bwyd i mi. Na fwy dim hawlio dim i mi yn y byd, ond rhoi eraill i fyddom raint o hyd. Dior, gwna fi'n offeryn dy hedd, lle bo amheuaeth boed i'm dangos ffydd, a lle bo gofid dof ath obaith di, i dwllwch bod i'm ddod â golau dydd. A gadwch i ni gydadrodd y weddi a ddysgodd yr arglwydd i ni. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, wnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, cynnig seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesau. Amen.
Mae gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu Rhif 242 242. O doed y deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un. Ac yn y blaen 242. Mae'n siŵr bod y studi'n edrych fel hyn gyda fi. O'r post-it notes. Dwi wrth y modd efo post-it notes. Os dwi'n gwario gwahanol, fydde'n prynu nhw o hyd. Ond, ia, i ganolbwyntio i atgoffa'n hunan ar gychwyn blwyddyn 2024, beth sydd angen arweiniad arno ni'n de? Pan dyn ni'n edrych ar y darlleniad o ail Gorinthiaid penod 5, yr hyn sydd gennym ni yma wrth gwrs y cymod a'r grym trawsnewidiol yma, y bywyd newydd ac unigir trwy Grist, ynde. Mae'n amlygu gweinidogaeth y cymod gan bwysleisio bod Duw trwy Iesu Grist wedi'n cymodi ni ag ef ei hun, gan adfer y berthynas doredig a chosir gan bechod. Ac wrth i ni gamu i'r flwyddyn newydd, mae'r darn hwn i ni yn cynnig gobaith i ni. Mae'n atgoffa ni ein bod ni yng Nghrist yn dod yn greadigaeth newydd. Yr hen aeth heibio a phopeth yn dod yn newydd. Mi ges i gyfla dros Dolig i dreulio amser gyda'r teulu. Ac wrth gwrs o'n i'n gofio chwarae rôl yn Cydylan. Lot fwy hands-on
na dwi wedi bod yn gwneud yn ystod y misoedd diwetha. Ac mae'n rhyfeddol yn dydy be mae plant yn gael yn presant Adolig. A ryw holl adeiladu sydd yn gorfod digwydd. Rwan, i rai sy'n fy nabod dwi a sgriw-driver ddim yn mynd efo'i gilydd. Dwi'n anobeithiol pan mae'n dod i adeiladu pethau. Dwi'n trio ngora. Ond, ia, estalwm pan o'ch chi'n cael bocs Lego, o'ch chi'n creu rhywbeth oeddech chi isio, ond bellach maen nhw'n dod mewn pacia lle ydych chi'n gorfod dilyn y cyfarwyddiadau herwydd mae bob un darn Lego yn creu rhywbeth penodol felly. Ond mi eis i ati i greu rhywbeth gyda un o'r plant ac nes i adeiladu tŷ bach a drws bach i fynd i fewn ac ddyn Lego bach yn sefyll tu allan. A dyma lle un troi rownd ata i a dweud, yn Cydylan, nes di hwnna blwyddyn dwytha. Gna rhywbeth gwahanol. Os na neges ysbrydol o fanna dwch. Ar gychwyn blwyddyn newydd fel hyn, wrth edrych ar y darlleniad ydyn ni newydd i gael. Ia, yn bod ni'n greadigaeth newydd trwy Grist. Mae'n cyd-fynd yn dydy y darlleniad gyda'r flwyddyn newydd a'r adnewyddiad ysbrydol a ddaw yn sgil Crist, gan ni'n galluogi i adael ar ôl yn beichia ni, yn camgymeriadau ni weithiau, yn chyfloedio y cyfle i gael dechrau newydd. Yn y darn fe'n galwyr ni yn genhadon cymod, gan yn hannog i estyn yr un gras a meddeiant a gawsom ni i eraill ynddo. Yr un gras a'r meddeiant ydyn ni wedi brofi drwy Grist, yr heddwch ydyn ni wedi brofi, y cariad ydyn ni'n ei brofi, mae rhaid i ni estyn hwnna at eraill hefyd. Yn ystod y cyfnod yma dros gyfnod Adolig a'r flwyddyn newydd, yr un ydy'r newyddion sydd wedi bod yn o'r Dwyrain Canol ac ar draws y byd, am yr anghydraddoldeb, am y poen, am y lladd. Ond mae yna wahoddiad yn fan hyn i chwarae'r rhan mewn cymodi perthnasa, meithrin undod a rhannu neges cariad ac adferiad Duw. Fel o'n i eisiau wedi sôn ar y cychwyn, mae'r mis yma yn nodi dydd Martin Luther King Jr, yn nodi dydd cofio'r Holocaust, ac hefyd wythnos weddi am undod Cristnogol. Lle rydyn ni fel eglwysi ac fel Cristnogion yn gweddio am undod, lle rydyn ni'n ymrwymo i adeiladu ar sylfaen cariad trwy Iesu Grist ac ar sylfaen o gymod. Mi ges i gyfla trwy ECOM a diolch am roed hwb i llyfr ECOM am y flwyddyn. Mae myfyrdodau ECOM yn gyfoethog iawn. Ac mi ydyn ni'n perthyn i ECOM, lle mae gen nhw'r Cristnogion o draws y byd, ydyn ni'n perthyn i'r teulu yma. A mi ges i gyfle drwy nawdd ECOM i fynd i dde Affrica yn 2011. A mi ges i gyfle uniongyrchol yn fanna i weld effaith gafodd yr apartheid ar dde Affrica. Mi o'n i yn byw yn Johannesburg am gyfnod ac mi ro'n i yn gweld am llygaid yn hun felly
cymaint o bobl oedd wedi cael eu heffeithio gan yr apartheid. Ac un o'r bobl yn byw, wrth gwrs, yn yr ardal ar y pryd, yr un pryd ac o'n i yna, ac bu bron i fi allu gyfarfod o, ond yn anffodus fe newidiodd pethau funudola oedd Nelson Mandela. Fe ddwedodd Nelson Mandela yn y diwedd mae cymod yn broses ysbrydol, sy'n gofyn am fwy na fframwaith cyfreithiol yn unig. Mae'n rhaid iddo ddigwydd yng nghalonna a meddyliau pobl. A fi ddigwyddodd un o weithredoedd mwyaf pwerus o faddeuant gan Mandela yn fuan ar ôl iddo gael ei ryddhau o'r carchar ynddo. Yn lle ceisio dial ar ei elyn a'i ormeswyr, gweithiodd Mandela i adeiladu De Affrica newydd yn seiliedig ar gydraddoldeb a chymod. A fe ddywedodd, dyma un o bethau ddywedodd o. Fe ddywedodd o'n Gwraeg wrth i mi gerdded allan drws y porth a fyddai'n arwain at fy rhyddid. Roedden nhw'n gwybod os na fyddwn nhw'n gadael fy chwerwder a fy nghasineb ar ôl, byddwn nhw'n dal yn y carchar. Roedd agwedd Mandela at faddeuant wedi gwreiddio yn y gred, at gwendid ond hytrach cryfder sy'n caniatáu rhywun i fadda. Ond dwi'n siŵr mae yna neges i ni gyd yn fan hyn. Y ymdeimlad yna o dosturi ac empathi ac ymrwymiad dwfn i gyfiawnder yn odweddu i agwedd at arweinyddiaeth. Dim ond ychydig un person o fyna, Mandela, ac mi fyddan ni'n ystod y mis yn clywed am fwy o bobl sydd yn gweithio'n uniongyrchol dros gymod yn ein byd ni. Wrth ystyried y flwyddyn newydd, felly gadwch i ni gofio ein bod trwy Grist yn cael gweinidogaeth y cymod, gyda'r dasg olydeini cariad, maddeuant a dealltwriaeth, wrth i ni gychwyn ar y daith newydd hon. A bydded i bŵer trawsnewidiol cymod, trawsnewid yn bywyda, yn bersonol ac yn y byd o'n cwmpas. Mwyn i enw. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd y Cymun felly, gadwch i ni ganu ymyn rhif 491. 491, boed mawl i ddiw gan engil nef a chlod gan ddynion ferdd. Mor hyfedd yw ei gariad ef, mor gyfiawn yw ei ffyrdd. Ac yn y blaen, 491.
Diolchwch i'r arglwydd. Galwch ar ei enw. Gnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd. Clyw'n eiriau yn arglwydd Iesu yn dweud, dewch ata i bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i'ch chwi. Gyfeillion, ers y tro diwetha i ni gwrdd o amgylch y bwrdd, rydym yn meddwl am deulu'r ffydd yn gyd aelodau. Ac wrth y bwrdd heddiw, diolch i'r Ianwen, da ni'n gweld y blodau bob pen i'r bwrdd yma'n hyn. Yn flodau newydd, yn drefniant o flodau newydd. Cof am ddwy o aelodau bydd yn ffyddlon i achos Iesu Grist yma yn y Tabernacl, sef Ddydd Richards a Beryl Thomas. Mae priadol ein bod yn nodi ein diolchgarwch i ddiw amdanynt wrth fwrdd y Cymun. A bydde di ddiw ein diddanydd ni, gysuro hiw a hywel a'i teuluoedd yn ei gariad a'i heddwch. Gadwch i ni weddio. Nesawn atat o ddiw ein tad, i glodfori dy enw a dyrchafu dy glod, i ryfeddu at fawredd dy gariad di, a dyfnder dy ras di tuag ato ni. Trigger hawrth a ni o ddiw, a gada ni deimlo dy bresenoldeb di o amgylch y bwrdd. Da ni'n diolch i ti am dy aberth, a da ni'n gweddio y bydd y bara a'r gwyn yn arwyddion gweledig i'n ffydd ni, o'r hyn a wnes trosto ni arglwydd. Ac yn wrthwya pawb ohona ni i fwyta a cyfed yn deilwng o'r elfennau hyn. Wrth dy fwrdd fe gofiwn am deulu'r ffydd, anwyliad i ni, aelodau o'n teuluoedd, cyfeillion a chymdogion sydd mewn angen. Ac fel rwyf wedi sôn yn cofio am y rhai sydd wedi huno yn yr Iesu. Ddydd Richards a Beryl Thomas. Ac rydyn ni'n cyflwyno rhai sy'n galaru i thofal di. Cofiwn hefyd am y byd a'i anghenion a deled y deyrnas i ddod â chyfiawnder i'r gwrthrymedig a llawnder i'r newynog. Derbyn ni trwy Iesu Grist felly ein harglwydd, y bod trwyddo ef, ynddo ef a gydag ef yr undod, yr ysbryd glân. Am hynny nesawn mewn hyder. Gan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. O gadwch i ni wrando ar eiriau sefydlu'r swper fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodau sy'n chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd o cwpan ar ôl swpar
gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanof. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Bwrdd yr arglwydd Iesu Grist sydd yma, ac felly mae croeso i unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly a rhannwch yr elfennau i blith i'ch cyd Gristnogion. Yr arglwydd Iesu felly yn os y brydychwyd ef ac imerodd fara, fe a'i dorodd gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trostoch chi. Gadwch chi ni felly fwyta o'r bara cof amdano. Yn yr un modd hefyd, fe felodd o mewn cwpan o un cyffredin gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin cof amdano. Arglwydd ar gychwyn blwyddyn newydd, da ni'n diolch i ti am yn porthi am bwydo ni, fel aelodau y gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yng ngwirionedd yr Efengil. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus, ac i gyflawni'r gweithredoedd da hynny derperais di ni rodio ni nhw ar hyd y flwyddyn. Trwy Iesu Grist yn arglwydd. Amen. Fe gadwch i ni droi at yn emyn olaf, sef emyn rhif 503. 503. Cofir mwy am Bethlem Jwda, testyn can pechadur yw. Cofir am y preseb hwnnw, fi'n hyfrydwch cariad Duw. Dwed o hyd pa mor ddrud, iddo ef oedd cadw'r byd. Ac yn y blaen 503.
A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll. Amen.